Eni wa ni rre owa, a ni iran ye tota vba, wa bo khian o. Wa bo khian o, yi wa miẹn. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa bẹdẹ nẹ o, ma tu Ẹdo hia. Wa ya bo khian, ma vbe rre, ma vbe do ru ọghe Ẹdo. Avbe ukpọn Osanobua ne ọ rhie ẹtin ne ima. Ẹhẹn, ma ma rre nẹ dia, rhunmwuda iwinna ne ọ rre obọ. Vbe kpọnmwẹ uwa hia fẹ, wa ghẹ gie o, wẹ ima ma rre nẹ dia. Ẹhẹn, wa hia fẹ ne ọ vbe rre na, wa bo khian o. Eni wanrẹn eha ọre I tota vbe obọ nii. Ọmwa ne ima gba, ọmwa ne ima gba ru ẹvbo edian, ma he miẹn iran o, ma he dẹghe iran, ma he mudia khẹ iran, wa ziẹn egbe kherhe o. Ọmwa ne ima gba lu ẹki na vbe edian, avbe ivbi Ẹdo ne ima gba gbọn, ne ima gba tie ẹre. Ẹhẹn. Iran ma he rre o, wa gie ima mudia khẹ iran kherhe. Iran i te rre, wa gie ima rhie erhunmwu ne Osa ne a ya suẹn o. Ẹhẹn. Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Nọyaẹnmwa, Osa ne obua. U ru ẹse ye ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Ma nẹ do, ma vbe sikoko, ma vbe ru Ẹdo ne ẹvbo mwa, vbene a zọ hẹ kevbe ne a gbẹn hẹ. Ọ rhie ima rhiọn ne ima vbe vbe ọghe Ẹdo ne ọ re Ẹdo ghẹ wi. Osanobua ne erha mwa, ma emwi iran ne u kpasẹ ye iwinna ne ima winna na, ẹ gie ima gba kuọkan vbọ o. Lahọ wo gie mwẹ emwi ne ọ demu. Avbe erha mwa kevbe avbe iye mwa ni rre owa, gie mwẹ do vbe gha winna isi iran, ne ọ vbe gha ye iran, ma ya fẹ vbe ye ekhọe ya fẹ vbe gha ru ẹre, da vbe a zọ ẹe. Ma zẹ ebu, ma zẹ vbe ọvbehe. Osa ne erha mwa rhie ẹtin ne ima ne ọ ghẹ Ẹdo ne ẹvbo mwa ghẹ wi ogho. Ẹ gie ọ ghẹ ẹvbo mwa wi ogho. Ma gie ima vbe a ma emwi ima vbene a zẹ Ẹdo hẹ kevbe vbene agbọn hẹ. Mẹ mudia ne a ya vbe ọghe Ẹdo. Osanobua ne Oghodua ẹ ye ekhue mu mwẹ o. Ẹ gie iwinna na lọghọ mwẹ o. Ne a ho fian gbe mẹ. Ne ima gha ru ẹdẹnẹrẹ na, gie gha re ne ima ya ye ruẹ rre, ma kpọnmwẹ ruẹ o, Osanobua. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, isẹ. Ẹhẹn. Wa bi tota, wa re nẹ rre evba. Ihomwa ne ima gba ru vbe edian, ọtẹn mwa ghẹ Osaguo na kpa, ẹ ọ ghi rre o. Ọtẹn mwa ghẹ Osaguo na kpa, ẹ ọ ghi rre. Ibota ọghe Ẹdo. Ibota ọghe Ẹdo a ye na. Wa hia bu khian o. Ibota, Edo Monthly Folklore Gathering. This is the time for folklore gathering for Edo people. Come join us to learn how to speak Edo and how to write Edo. Ọghe ẹdẹnẹrẹ. Ẹmwẹ Ẹdo ne a zẹ kevbe ne a gbẹn. Ẹmwẹ ne a guan ladian vbe Ẹdo, ẹmwẹ ne ima zẹ, ẹmwẹ ọghe Ẹdo ne a zẹ kevbe ne a gbẹn. Ẹhẹn. A ghẹ ghi gbẹn ye eha ye nẹ, wẹ ghi zẹ enọ gba ẹvbo. Wẹ ghi zẹ enọ gba ẹvbo. Ẹmwẹ Ẹdo na khin. Ọghe ẹre na, ẹ i re eni ọghe Ẹdo vbene ima ka ru kẹdẹrriọ a dee. Ma wẹ ne a vbe a zẹ guagua. Rre evba, ma wẹ ne a vbe a zẹ guagua. Ẹhẹn. So, ugbanmwẹ uki a ghi rrie na, a na wẹ ne a vbe zẹ guagua ẹre na. Ẹhẹn, eni Ẹdo na gbẹn, a ma he gbẹn fo. A wẹ ne a zẹ guagua na, erriọ vbe rre ẹre na. Ẹmwẹ Ẹdo ne a gbẹn kevbe ne a zẹ, ẹ i ma gbẹn ẹre na, ne ebo tie vocabulary, Ẹdo vocabulary, Ẹdo words. Vbene a zẹ hẹ, vbene a gbẹn hẹ, ẹ i ma zẹ ru ẹre na. Etẹn ima ni rre iran eha ghe nọ o. Ọtẹn ima Osaguo na kpẹ ne u rre sin ọbokhian o. Andrea Amato, ọbokhian o. Constance Abusọmwa, ọbokhian o. Wa eha ọ ghi rre evba, ma hia suẹn nian o. Zai, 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 zai. Igbe ma mwẹ na, igbe. Ẹhẹn. A gba okotọ o. A gba okotọ o. Ta omu. Ẹmwẹ eva ne a ya gbe eta ye ibiẹka unu ọrọre ẹmwẹ ne a gbẹn eva, eva vbọ, eva vbọ, a ya gbe eta ye ibiẹka unu, ibiẹka a ta lẹ mwẹ, a ya gbe eta ye iran unu. Wẹ i zẹ eva vbọ o. Okay, enọ rre emwa. Ọkpa ne okaro. Da ehọ. Da ehọ. Ẹhẹn, ne ukpogieva. Gia hẹn mwẹ. Gia hẹn mwẹ. Ọnii ne ukpogieva. Ẹhẹn, ne ukpogieha. Tota. Tota. Ne ukpogienẹ. Dọe. Dọe. Ẹmwẹ eva. Uwu enẹ na eva vbọ, ẹ i ma nẹ do ya gbe eta ye ibiẹka unu. A gbe eta ye iran unu vbe iran ta lẹ mwẹ. A guan ibiẹka gbe, iran gha ta lẹ mwẹ, iran ta lẹ mwẹ. A gbe eta ye iran unu. Eva vbọ, ẹmwẹ ne a gbẹn ye emwa, eva vbọ, ẹ i ma ya gbe eta ye ibiẹka unu. De eva ne ọ khin vbọ, wa gha dee Ẹdo. Ẹdo, de eva ne ọ khin vbọ, ne okaro, ọ wẹ da ehọ. Ne ukpogieva, ọ wẹ gia hẹn mwẹ. Ne ukpogieha, ọ wẹ tota. Ne ukpogienẹ, ọ wẹ dọe. Wẹ zẹ eva o, eva wẹ ne u zẹ ọkpa, eva. He! Wa la rre o, wa do zẹ Ẹdo, wa do zẹ Ẹdo, wa do zẹ Ẹdo. Ọ khian o, goi. De eva ne ọ khin vbe ẹmwẹ na, ne a ya gbe eta ye ibiẹka unu. De eva ne ọ khin vbọ, Ọ khian o, gori owo, ehe, gori eva, ehe, gori eha, ehe, gori enẹ. Eni wa ni rre owa, wa i ghẹ hẹ, oya ma, oya ma yeye, gori, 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 gọ. Oko, oko. Ẹmwẹ ne ọ rre emwa, de eva vbọ, da ehọ, ọnii ọ do ka o. Ne ukpogieva wẹ gia rẹn mwẹ. A te tama ibiẹka gia rẹn mwẹ. Ne ukpogieva wẹ tota. Tota vba. Ne ukpogieva wẹ dọe. Dọe. Enẹ na de eva ne ọ khin vbọ na ya gbe ta ye ibiẹka unu. Ne ima zẹ vbọ ọre, ne ukpogieva gia hẹn mwẹ. Ibiẹka ta lẹ vbe wa gua wẹ, gia hẹn mwẹ. Ne ukpogieha, ne ukpogienẹ. Ne ọ gba vbe eva ẹre, dọe. Eni wa rẹn dọ wẹ dọe. Ọnii ye ma wu ta lẹ vbe egbe. Gia, dọe, na vbe ke na hẹn mwẹ na ta. Ẹhẹn. Oko, ọna Ẹdo, ọna Ẹdo, ọna Ẹdo, ọna Ẹdo na vbe wa. Isi ẹguare, oya wa. Aigbe, aigbe. Andrew Amato, 2, ọgbọkpa vbọ. Abusama, 1 and 2, ọgbọkpa vbọ o. Number 1 yọ e. Ọbaku. Andrew Amato, number 4, gbe. Ha! Osaguona, number 4, gbe. Osagioduwa, ọbokhian o. Number 1, ọbaku. Norman Gift, 2 and 4, ọgbe, ọgbere eva. Oya ma ovbi Ẹdo. Andrew Amato, 2 and 4, ọgbe, ọgbere eva. Oduwa dẹghẹ. Gia hẹn mwẹ. Wẹ, dọe. Ya ni o ta lọ wẹ. Obọ ni ivbi Ẹdo. Oya ba, ọbokhian, asobọ ye egbe. Ọghe ẹre na ọghan nọ o, ọ rhiẹnrhiẹn gbe ko, wa tie iran ni ka rre. Iran na ma rre, iran na ma rre, wa tie iran rre. Ọghe ẹre na rhiẹnrhiẹn gbe ọghan nọ o, wa tie iran rre. Ọ vbe dee o, ọ vbe dee o. Mẹ ghẹ o, ghẹ, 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 u gba okotọ. He! Ọmwa ne ọ khẹ ode. Ọmwa ne ọ khẹ ode. Wa na tie ode. Ẹhẹn. Asọn a rre, emwa eso ya rro ore, iran gha khẹ ode. A rẹn deghẹ avbe iran ni si ba avbe oyi kevbe emwa vbe de iran dee, avbe emwa ne ọ khẹ ore ni, ọnii ọmwa ne ọ khẹ ode. Ẹhẹn, odẹghẹ ẹre. Ọmwa ne ọ khẹ ode, ẹ i tota ye aga. Wo! Emwi ẹnẹ nọ, emwi ẹnẹ ugha, emwi eha nọ ha nọ. Ọmwa ne ọ khẹ ode, ẹ i tota ye aga, ne ukpogieva. Ẹ i tuẹ ọmwa. Ẹ i tuẹ ọmwa na tie koyọ, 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 ẹ i mwẹ ẹghẹ ne a tuẹ ọmwa. Ne ukpogieha, ẹ i vbiẹ ẹvbo dee. Ẹ i vbiẹ ẹvbo dee. De ne ọ ghi khin vbe ọkpa kẹkan, a wẹ ne u zẹ vbọ. He! Ọmwa ne ọ khẹ ode, ẹ i tota ye aga, ẹ i tuẹ ọmwa, ẹ i vbiẹ ẹvbo dee. De ne ọ ghi khin vbọ, oko mwẹ, Ẹdo. Wa tie iran rre o. He! Oya ma. Ọmwa ne ọ khẹ ode, ẹ i tota ye aga, ọ khian khian rre. Ẹ i tuẹ ọmwa, ẹ i mwẹ ẹghẹ ne a tuẹ ọmwa, ọ wa dia ye otọ. Ẹ i vbiẹ ẹvbo dee. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, gone! Ọna Ẹdo na kha. Wa dọmọ o, ne wa rẹn rre owa. Ne ukpogieha, ẹ ma zẹ vbọ. Ọmwa ne ọ khẹ ode, ẹ i vbiẹ ẹvbo dee. Vbe vbiẹ ẹvbo dee, vbe a vbiẹ ẹvbo dee ẹre. Ọmwa ne ọ vbiẹ, ọ ye uhunmwu gbe. Ọ vbiẹ, ọ vbiẹ, ọ ye uhunmwu gbe. Ọ kue Yoruba ba o, ẹ vbiẹ ẹdinmwi. Ẹ vbiẹ ẹvbo dee. A i gbe ẹre. Andrew Amato gbe ẹre. Norman Gift gbe ẹre. Osaguona gbe ẹre. Osagioduwa gbe ẹre. Kọsa Abusọmwa gbe ẹre. Ọtẹn ima ghẹ Osunde ọ ma rre na, iran ẹnẹ wa gbe, iran ẹsẹn wa gbe, ọkpobọ ne iran. Ivbi Ẹdo, iran gua zẹ Ẹdo. Ọ vbe dee o. Gba okotọ o. Gba okotọ. Isẹ. Wa rẹn isẹ, isẹ, ẹhẹn. Vbe na erhunmwu. Isẹ ne a gbe ye erhunmwu, ọghe iguẹ. Ọe. Isẹ ne a gbe ye erhunmwu ọghe iguẹ. Iguẹ, a ru iguẹ, vbe ukpo a gba. Isẹ ne a gbe ye erhunmwu na na vbọ. Isẹ ne a gbe ye erhunmwu ọghe iguẹ. Ọe. Adẹghe. Erha iran viẹ nẹ ye evba. Ne okaro, ọ wẹ, isẹ kevbe uwẹ. Ọ rhie ne okaro, isẹ kevbe uwẹ. Ne ukpogieva, ọ wẹ, iyare oyo. Iyare oyo. Ọ rhie isẹ ra gbe iguẹ. Ne ukpogieha wẹ, gua wẹ yẹn. Ẹhẹn, ne ukpogienọ wẹ, isẹ logbe. Ne ukpogienọ, isẹ logbe. Ọkpa nọ vba o, ọkpa ẹ wẹ na zẹ eva. Ọkpa, isẹ na gbe vbe, ma gbe ye erhunmwu vbe a guẹ, vbe a na erhunmwu iguẹ. Ọkpa zẹ vbe ọkpa, ọkpa, ọkpa nọ. Eva o, ọkpa. Isẹ kevbe uwẹ, iyare oyo. Isẹ logbe, dẹnọ kevbe goyi owo, eva, goyi enẹ, goyi eha, goyi enẹ, goyi gọ. Oh, oya ma. Eni wa ni rre owa, ne uwa ghi miẹn oye hẹ, oya ma. Wa tie ẹbọ vbe ba gbe o. Wa tie ẹbọ vbe ba gbe. Isẹ na gbe, vbe a na erhunmwu iguẹ. Ọe, gua wẹn yẹn, number 4, number 3, gua wẹn yẹn. A wẹ, iyare oyo, ọgbẹnso, isẹ logbe, ọgbẹnso, isẹ kevbe uwẹ, ẹ o. Ne ukpogieha rre wa nọ, gua wẹn yẹn. Aigbe. Andrea Amato, ugbẹn. Ọ na vbe ya rhie number 4 ba ẹre. Ẹ o, ọkpa wẹ ne uwa zẹ. Osagbona, ugbẹn. Number 3 ọkpa nọ o. Enoma Gift, ugbẹn. Osagiodugba, ugbẹn. Abusọmwa, ugbẹn. Afiobọ ne iran, iran, ivbi Ẹdo iran ọnrẹn. Yo, oya ma. Ivbi Ẹdo iran ọnrẹn, iran ọnrẹn, iran gba okotọ. Ẹhẹn, ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o, ghẹ o, gba okotọ. Ẹmwẹ ne a ya sẹ obọ vbe urho, a ke la owa ọmwa. Ọe, ọe. Ẹmwẹ ne a ya sẹ obọ vbe urho, a ke la owa ọmwa. U ke la owa ọmwa, wa ya, wa sẹ owa ọmwa. U ke la owa ọmwa ni. Ọmwẹmwẹ ne a ya sẹ obọ vbe urho. Hey! Eha iran viọ ye emwa. Wa do! Ọ, ukpogieva wẹ, wa mu ẹga mẹ. Ukpogieva wẹ, gha rre owa, gha rre owa o. Ẹmwẹ ne a ya sẹ obọ vbe urho, a sẹ owa ọmwa, ẹmwẹ ne a ya sẹ obọ vbe urho. De nọ khin vbọ? Wa do! Wa mu ẹga mẹ, mu ẹga mẹ ya ota. Ukpogieva wẹ, gha rre owa o. Goyi owo, ọ khian o, ọ khian o, goyi eva, ọ khian o, ọ khian o, goyi eha, aha, aha, ọ khian, goyi enẹ, aha, goyi, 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 gọ. Eni wa, eni wa rre owa, ne uwa dẹghe ẹre. Ọmwẹmwẹ ne a ya sẹ obọ vbe urho. Ẹhẹn. De ma gie vbọ, ne ukpogieha ma zẹ o. Gha rre owa o, a ya sẹ obọ vbe urho. Gha rre owa o. A vbe tie wa do, sokpan, nian, wa do, a tie wa do vbiọ vbe. Ẹhẹn, vbe a dẹghe ẹvbo, a i mwa winna wa do. Sokpan ne a ya sẹ obọ vbe urho ọe, gha rre owa o. Kpọkpọkpọ, gha rre owa o. Aigbe, Osagiodugba, ugbẹe. Enoma Gift, ugbẹe. Lydia Abokhian, ugbẹe. Osagbona, Osagbona, ugbẹe. Abusọmwa, ugbẹe. Iran hia wa gbe. Andrea Amato, ọ wẹ vbo? Akobọ ne iran. Ivbi Ẹdo, iran gua zẹ do. Iran gua zẹ do. Eni wa ni rre owa, ne uwa dẹghe ẹre vbene ọ ye na. Ẹhẹn, ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ee, ya dia ghe ọmwa ne ọ ra rẹn ọna o. Emwi eva, eva gualọ na o. Emwi eva ne Ẹdo ya gie ose, ọre, he? Emwi eva ne Ẹdo ya gie ose, ọre, ose, ose. It's a beauty. Ọ mwẹ emwi eva ne Ẹdo ya gie ẹre, vbe guan, u dẹ, u ghẹ nian. Ẹhẹn, emwi na gbẹn emwa. He! Look out, ẹtin ọre ose. Ee, ẹtin ọre ose. Ne ukpogieva, igho ọre ose. Ee, igho ọre ose. Ne ukpogieha, ọmọ ọre ose. Ee, ọmọ ọre ose. Ne ukpogienẹ, ọghọ ọre ose. Emwi na gbẹn emwa, eva vbọ, ẹ do ya gie ose. De nọ, de eva nọ khin vbọ, eva, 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 eva. Lydia Abokhian o, eva, wa zẹ eva vbọ. Andrea Mato rre nẹ, okay. Eva wẹ ne u zẹ o, eva, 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 eva. Ẹtin ọre ose, igho ọre ose, ọmọ ọre ose, ọghọ ọre ose. He! Wa ku ẹdẹghẹ re. Eva wẹ ne u gbẹn vbọ o. Eva, eva. Emwi eva ne Ẹdo ya gie ose. Ọ khian ogori owo, ọ khian ogori eva, ọ khian ogori eha, ọ khian ogori enẹ, gori, gori, he, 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 gori, gori, ho, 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 gọ. Eva wẹ ne u zẹ vbọ. Ẹdo, ẹ i ma zẹ na, Ẹdo. Hii, ko, eva ma zẹ, ne ukpogieha, ọmọ ọre ose. Ẹya vba. Ne ukpogienẹ, ọghọ ọre ose. Emwi eva ni, ẹ do ya gie ose. Ọmwa ne ọ mọ ose nọ nẹ, ọ ya hiẹn egbe. Ọmwa ne ọ mwẹ ọghọ, ose vbe nọ nẹ. Ẹhẹn, emwi ne Ẹdo ya gie ose, ẹ ni khin o. Emwi ya fẹ nọ, ọ mwẹ emwi ne Ẹdo ya gie, da dọ, da dọ ghẹ. Ẹhẹn, do wa dẹghẹ. Ọmọ ose, ọmọ ose, ya vba. A i gbe, a i gbe. Ẹhẹn, Andrea Mato gbe ọgbọkpa vbọ, Lydia gbe ọgbọkpa vbọ, Osa Gioduwa, ọ gbe eva, hai, gbe. Andrea Mato, ọ gbe eva, ẹhẹn. Osaguona, ọ gbe eva, ẹhẹn. Enamagi, ọgbọkpa vbọ, ẹhẹn. Lydia, ọgbọkpa vbọ. Ne ukpogieva ni, ọ wẹ, igho ọre ose, igho ọre ose, Ẹdo ta vberriọ. Ẹdo ta vberriọ, ọghọ ọre ose. Ẹhẹn. Ohan, Abusama, ọ gbe eva, ọ be wa ru Abusama. Yeah, iran, one, two, three, four, five. Iran isẹn gbe eva. Akobọ nian. He, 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 ya ma. Ọghọ ose, ọmọ ose, ọmwa nọ. Ọ vbe dee o, gba okotọ o. De emwi ne Ẹdo ya gie ohan? He! Ehe. De emwi ne Ẹdo ya gie ohan, ohan, ohan ne ọ mu ohan. Ẹhẹn. De emwi ne Ẹdo ya gie ẹre, ghe emwi na gbẹn ye evba. He! Otutu. Otutu. Ebiebi, ebiebi o. Kene urhukpa ye, ebiebi. Ẹhẹn. Ne ukpogieha, ekhue, ekhue, ekhue. Ne ukpogienẹ, ohu, ohu. Emwi enẹ na zọkpa vbọ, ne Ẹdo ya gie ohan. He! Ehe, otutu, ebiebi, uho, ekhue, uho, ohu, uho. Ọkpa wẹ ne u zẹ o, ẹ eva, uzọkpa. Andrea Mato, ọkpa ma wẹ ne u zẹ, ọkpa. Ọ khian ogori owo, ọ khian ogori eva, ẹhẹhẹ, ẹhẹhẹ, ẹhẹ, ẹhẹ, ẹhẹ. Gori eha, ẹhẹ, ẹhẹ, ẹhẹ. Ọ khian o, gori enẹ, ẹhẹ, ẹhẹ, ẹhẹ. Gori, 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 gọ. Anyone, anyone know wa, wa ghẹ hẹ. Oya vba, emwi ne Ẹdo ya gie ohan, ne nọ khin vbọ. Ni wa ema nọ na. Woo! Andrea Mato, u zọkpa o. Ọkpa wẹ ne u zẹ, ẹ eva. Zọkpa vbe eva, Andrea Mato. Ọkpa wẹ ne uwa zẹ, wa ku ehọn ẹmwẹ ne imẹ ta. Ọkpa, a wẹ ne u zẹ eva. Ọkpa wẹ ne u zẹ o. Emwi enẹ na, de ne Ẹdo ya gie ohan vbọ, ohan, ohan ne ọ mu ohan. Lydia, ọkpa wẹ ne u zẹ eva. Ọ khian o, gori owo, Goi eva, goi eha, goi enẹ, goi gọ. Ọkpa wẹ ne uwa zẹ, Andrew ma to kẹkẹ ladian. A disqualify uwa. Ọkpa wẹ ne uwa zẹ eva. Ne ukpogiẹ eha nọ o. Ne ukpogiẹ eha nọ. Ekhue. Eya ma. Ẹdo wẹ ekhue ohan. Ekhue ohan. Ẹ otutu, a ya gha, a ya otutu gha ghi ibiẹka. Ẹ ebiebi, a ya gha ọmwa ne ọ ma he wan. Ekhue. Ẹ ohan. A vbe hẹ vbe ni, ekhue ohan. A i gbe ẹre. A i gbe ẹre. Ọna wa, ọna wa ba sẹ uwa. Lydia Obaku, Osaguẹna Obaku. Andrew Amato, wẹ ne u zẹ ọkpa na zẹ eva. Ne ukpogiẹ eha nọ rrọọ ni ugbe. Osagie Oduwa, Obaku. Abusama, Obaku. Lydia Obaku. Ekhue, ọ ohan. Ekhue ọmwa na muẹn, ohan rẹn ọ vbe muẹn. Ugba emwi ne ọ ru, ekhue a ya ru emwi, ekhue, ọ ohan. Ọni bakua, ya ma, akobọ nẹ, a i gbe ẹre, Andrew Amato. Andrew Amato, a wẹ ne u zẹ ọkpa, ẹ ya zẹ eva o. Hua, ẹhẹn. Ọ vbe dee, ọ vbe dee o. Emwi ne Ẹdo ya gie orria, ọre ọkpa ẹkan wẹ ne u zẹ vbọ o. Emwi ne Ẹdo ya gie orria, orria, orria. Emwi ne ọ rre evba, u zẹ ọkpa vbọ. Ẹdunmwu. Ii, a gua rrie ẹdun, ẹdun, ẹdun. Oya ma. Oyiwo. A ya lu wọn. Ehe, oyiwo. Itaba. Hu, hu, hu. No, itaba. Osu. Osu. Emwi ne Ẹdo ya gie orria. Ọkpa vbe nana nọ. Eva o, ọkpa nọ. Ẹdun. Ha! Oyiwo. Itaba. Osu. Osu. De emwi ne Ẹdo ya gie orria. He? Oya ba. Osaguẹna, ma ma dẹghe emwi ne u gbẹn o. Ọ khian ogoi owo, ọ khian ogoi eva, ọ khian ogoi eha, ọ khian ogoi enẹ, goi, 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 gọ. De emwi ne Ẹdo ya gie orria, emwi a rria, ọ na wa rria gbe Ẹdo wẹ, ii, ọ rria vbe ẹdun, ẹo. Ọ rria vbe oyiwo. Avbe ikhuo, avbe iye ima ni lu wọn, iran vbe ta vberriọ gun so. Ọni ọ wa, ne ọ wa rria sẹ. Ọ rria vbe itaba, ẹo, ẹo, ẹ itaba. Ọ rria vbe osu, number 4, osu. Osu. Osu, eni wa nẹ dẹ, ebe nọ, ta ma, a ma, ma de ọgbọkhọ, ma de ọgbẹ ẹko a i ọmwa ma o. Sokpan eni wa mẹ emwi ni a ma, iran mu ye ukpu, iran wẹ ne a wọn. Wẹ ye unu kan rẹn. Ọ rria gbe. Ẹ do na wẹ, nene emwi rria vbe osu. Aigbe. Number 4. Aigbe. Osagie Oduwa, Obaku. Osaguẹna, Ogbe. Abusama, Ogbe. Andrew Amato, Ogbe. Ma ka vbe ta nẹ kpia. Akpobọ ne iran. Ọ vbe de o. Ọ vbe de o. Ni wa do wa, do wa dẹghe. Ẹhẹn. Igho, a dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn na o. Igho ne ọ bun, ne ọ kọnkọn, Ẹdo tie ẹre. Igho ne ọ bun ne ọ kọnkọn. Igho ne ọ kọnkọn ne ọ bun, Ẹdo tie ẹre. Number 1, igho ọba. Ọkpa ẹkan wa zẹ o. Igho ọba. Ukpogieva, ọkpọghọ zọghọ. Ukpogia, igho bi oye. Ne ukpogia na, igho ẹfesẹkẹ. Hẹ? De ne ọ khin vbe enẹ na, igho ne ọ bun, ne ọ kọnkọn, oko mwẹ. Ehe, igho ọba nọ a, ọkpọghọ zọghọ nọ a, igho bi oye nọ a, igho ẹfesẹkẹ nọ a. Oyo ya ma. Igho ne ọ bun ne ọ kọnkọn. Hẹ? Ẹdo, wa i ghẹ hẹ, ne iwan ni rre owa. Wa i ghẹ hẹ. Dede wa zẹ vbọ? Oya ma, oya ma yeye. Ọ wẹ ne uwẹ mu igho ọba ne irẹn ka. Ọ khian o, goyi owo, ọ khian o, ya, ọ ma gi iran gbọn, wa gbọn ẹn, ya. Goyi eva, ẹhẹn, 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 goyi eha, ẹhẹn, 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 goyi enẹ, ẹhẹn. Oho, goyi isẹn, ẹhẹn, goyi, goyi, goyi. Gone. Ọna ba ẹre, ọ wegbe. Oya ma, oya ma. Ukpogieva ma zẹ, ai, igho bi oye, igho bi oye. Igho ne ọ kọnkọn, ọni igho bi oye. Obi oye, ogiso gha nọ. Ogiso gha nọ. Yọ ma do vbene a ya si igho koko ẹre. Vbene a ya si igho koko ẹre. Laza. Igho bi oye. Ya ma. Ọna ghẹ ogiso obi oye. Neighbor nẹ. Aigbe. Number 3. Aigbe. Andrew Amato, ọgbẹ. Hai! Andrew Amato na dagbe gudu ẹ mu number 1. Ẹ o, ẹ i ghọba o. Ẹhẹn. Osa Gioduwa, gba ẹko. Osa Gbona, gba ẹko. Abusama, gbẹ. Ya eva gbẹ. Akubọ de ya o. Igho bi oye. Igho ne ọ bun ya di moto. Ọ wẹ, wa ghi moto mẹ ya, igho bi oye a dọ, igho bi oye. Ọ vbe de o. Igho na vbe khin o, wa vbe a ghẹ. Igho ne ọ lọghọ, a ke miẹn ọnrẹn, ọnrẹn. Igho eso lọghọ ọsọsọ. Igho ne ọ lọghọ, a ke miẹn ọnrẹn, a ke khuan ọnrẹn, ọnrẹn. Anini, oya ma, itọrọ, oya ma, ikpọn, oya ma, igho aigho. Igho ne ọ lọghọ a te miẹn ọnrẹn, a khuan bakua. Hei! Abakua. A i sọ aba, a i kẹ koko. Ọna wegbe. Igho ne ọ lọghọ a ke miẹn ọnrẹn, anini, itọrọ, ikpọn, igho aigho. Eo! Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ọ khian ogoyi eha, ọ khian o, ọ khian o. Ẹgiẹgiẹ, ọkpa wẹ ne u zẹ vbọ. Ọ khian ogoyi gọ. Ah, oya ma. Igho ne ọ lọghọ, a ke miẹn ọnrẹn. Ghe, ukpogiẹ nẹ nọ. Ukpogiẹ nẹ. Igho aigho. A ziẹ koko, ziẹ koko, ziẹ koko, ziẹ koko, ziẹ koko, ẹghẹ ne ọ do ya gba. Igho aigho. Igho aigho. Aigho. Ogiso vbe a nọ. Ogiso vbe a nọ. Eni ọ ma do na si igho koko, e bank na tie e bank. A do mu aza, a do si igho yọ. Ya rhie ye evba kherhe, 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 kherhe. Ẹghẹ ne ọ ya gba, a ye obọ kan evba igho. Ne obọ ne Ogiso a igho. Ẹghẹ ni, na kha na, na tie bank na, na suẹn vbe Ẹdo. Ọ ma he so dẹ vbe ọ vbe he rọgbarọgba vbe Africa. Wa kpobọ ne Ogiso a igho. A i gbe ẹre. Andrew Amato ọ ba ẹko. Osagie Onuwa ọ ba ẹko. Osaguona ọ ba ẹko. Ya ma Abusọmwa. Abusọmwa gbe, ẹhẹn, Abusọmwa gbe. Igho a igho. Wa mwẹ igho kherhe. U na rhie ne owẹ, u khama wẹ igho a igho na khin. Igho a igho, ẹ rhie nuẹ na. Ọ kpobọ ne Abusọmwa. Ma vbe tiẹn ne iwan nẹdẹ ne ọ vbe mama ọdagbọn. Igho a igho. Ọna ghi okiekie vbọ o. Ahianmwẹ. Ahianmwẹ, a ta na. Ahianmwẹ. Ẹmwẹ ahianmwẹ ya ta na. Ogie ahianmwẹ, ọre. Emwi ya mwẹ ogie, ẹvbo mwẹ ogie, uzo mwẹ ogie, esi mwẹ ogie. Ahianmwẹ, a vbe mwẹ ogie. Ogie ahianmwẹ, ọre. Na gbẹn ye emwa de nọ khin vbọ. Ikpogho, kpogho, nọka. Esikpogho! Ya ma. Esikpogho! Osagie na lọ kpokpo. Ugu! Ugu ọ wẹ ne ọwọnwọn do avan, ọ wa gberra do avan, a rẹn emwi ne, a rẹn ẹdẹdẹ emwi rre owa. Ukpogi ha, owọnwọn. Owọnwọn iran khama Ogiso Igodo. Wẹ ne ọ rhie ughọnghọn, ne ọ rre uhunmwu amẹ, ọ i rhie ughọnghọn iran datọ. Ekẹn na ladian vbe ọ na de uhunmwu amẹ, otọ na ladian, a na wẹ ọba yan otọ, ke do sẹ ẹvbo ebo. Owọnwọn. Ne ukpogiẹ na, etiti biti. Ahianmwẹ, ena gbẹn emwa de nọ, ogie ahianmwẹ vbọ. Goyi owo, goyi eva, ẹhẹ, ẹhẹ, goyi eha, ẹhẹ, ẹhẹ, goyi enẹ, ẹhẹ, ẹhẹ, goyi isẹn, ẹhẹ, ẹhẹ, goyi ehan, aha, aha, goyi, goyi, gọ. Etiti biti, ne ogie ahianmwẹ. Esikpogho a ta ogie ahianmwẹ. Ọ na wẹ, ọmwa ni a khuẹ ke gbe, ọmwa ni a khuẹ ke mu. Osanobua na gualọ ahianmwẹ ne ọ fuẹko. Etiti biti ọ fuẹko. Ọ ke khuẹnde, Osanobua na khama wẹ, wẹ ogie ahianmwẹ. Ọ ma kọ ya sa mẹ egbe. Etiti biti nọ o, a i gbe. Andrew Amato ọ gbe. Osaguona ọ gbe. Abusọmwa ọ gbe. Cynthia Osaro, Ọbokhian ọ gbe. Osagie Onuwa ọ gbe. Ẹhẹn, ọ si gba va igba ha ma ye te ẹmwẹ na vbe emwa. Etiti biti. Etiti biti. Evba ni ma na mu ẹse otọ. Ọghe dẹndẹ. Wa hia ni rre, wa wẹ ẹse. Osanobua deba uwa ne ọ fiangbe uwa. Ẹhẹn. Osaro, wẹ ẹse u na rre hiehie. Ẹhẹn, u na rre hiehie, ma kpọnmwẹ uwẹ ye evba. Uyi uwa miẹn. Ọ gha gba nuẹn vbe hia fẹ. Ẹhẹn. Wa, I gie uwa hia o, te uwa hia. Cynthia Osaro etuọ, Osagie Onuwa etuọ, Abusọmwa etuọ, Osaguona etuọ, Andrew Amato etuọ, Osagie Onuwa, Osaguona, Lidiabo, Lidiabo etuọ, a i vbe rre evba ne ima etuọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, te uwa hia o, wa wẹ ẹse, Osanobua deba uwa, Osanobua fiangbe uwa. Eni wa ni rre owa, wa rẹn ọrọre evba ni si, uyọ Osanobua, uyọ Osanobua, uyọ Osanobua. Wa vbe rhie ikpian obọ vbe yọ o, na do ru ẹre na. Wa vbe gha gie emwa vbe ne ọ ma he họn, ne iran vbe họn, ne ọ ghẹ do wa bun yọ bun yọ. Ẹhẹn. Wẹ so, Osanobua fiangbe uwa hia fẹ. Ẹhẹn. Ẹ do gha ma, ẹ do gha tọn atọn mu. Ọ gha mwẹ, ọ gha feyọ feyọ. Ẹhẹn, ẹrẹ ghi mu ima, mu ima nẹ do mu ima otọ o, isẹ. Ẹrẹ ghi mu ima, mu ima vbe o, isẹ. Ọba, ẹ wa enu rẹ do. Ọ tọ ikpẹ vbe kete, ẹrriẹ gha ma, gha gha ma. Ọ yọ ọkpọ ẹmwẹ udugie. Ọba i lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba tọ kpẹ, isẹ. Adọmọ wa wẹ so, Osadeba wa hia fẹ, Osaguwa rrọọ, ọ ghe baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ etẹn ya do. Iran khuọ ye ẹdẹ uzọla nọkhua, a ya gu Osanobua. A miẹn egbe vbe ẹdẹ Friday nọ dee. Bye bye.